Национ телеуынады информацион службӕ уӕ зонгӕ кӕны республикӕйы фӕстаг хабӕрттимӕ. Студийы Брытъиаты Феликс уе зӕр хорз цыбырӕй нӕ равдысты. Сергей Меняйло фембӕлд Уӕрӕсейы гвардийы ӕфсӕддонтӕй сӕрмагонд ӕфсӕддон операцийы чи фӕмард, уыдоны бинонтимӕ. Хъӕбатырты бинонтӕн тӕфӕрфӕс ракодта, радта сын паддзахадон хӕрзиуджытӕ. Адӕмон фронт ӕмӕ ӕмбырд кодта машинӕтӕ, цӕмӕй сӕ арвитой спецопераци кӕм цӕуы, уыцы бынӕттӕм ӕмӕ сӕ радтой нӕхи салдӕттӕм. Адӕмон фронт ӕмӕ Уӕрӕсейы ӕфсӕнвӕндӕгтӕ аразынц ӕппӕтуӕрӕсеон акци. Регионты цӕрджытӕн фадат уыдзӕн сӕ хӕдтулгӕтӕ сӕрмагонд ӕфсӕддон операцимӕ арвитын. Нӕ республикӕ уыд фыццӕгты хсӕн. Саразын, сӕмбырд кӕнын ӕмӕ цъӕх арвмӕ суадзын. Республикӕйы авиамоделон спортӕй архайджыты нымӕц фылдӕр кӕны. Спорт ахады хъуыдыкӕнынад, реакци ӕмӕ инженерон курдиат гом кӕныныл. Цӕгат Ирыстоны сӕргълӕууӕг Сергей Меняйло фембӕлд Уӕрӕсейы гвардийы ӕфсӕддонтӕй сӕрмагонд ӕфсӕддон операцийы бынаты чи фӕмард, уыдоны бинонтимӕ. Регионы разамонӕг хъӕбатырты бинонтӕн тӕфӕрфӕс ракодта, радта сын паддзахадон хӕрзиуджытӕ. Бӕстӕйы президенты указӕй ӕфсӕддон хӕс ӕххӕстгӕнгӕйӕ цы лӕгдзинад, ӕхсар ӕмӕ удуӕлдайдзинад равдыстой, уый тыххӕй цалдӕр ӕфсӕддоны сӕ мӕлӕты фӕстӕ хорзӕхгонд ӕрцыдысты лӕгдзинады ордентӕй. Нӕ хӕстонтӕ уыдысты Фыдыбӕстӕйы аккаг хъӕбултӕ, ӕцӕг хъахъхъӕнджытӕ, кадимӕ сӕххӕст кодтой сӕ ӕфсӕддон хӕс. Мах уый никуы ферох кӕндзыстӕм, сӕ ном цӕрӕд ӕнусты дӕргъы, загъта Сергей Меняйло. Ӕдзард хӕстонты бинонтӕн тӕфӕрфӕс ракодта Уӕрӕсейы Федерацийы Национ гвардийы Цӕгат Кавказы зылды ӕфсӕдты командыгӕнӕг инӕлар-лейтенант Сергей Захаров дӕр. Цӕгат Ирыстон иннӕты ӕмхуызон архайдта Адӕмон фронт ӕмӕ Уӕрӕсейы ӕфсӕнвӕндӕгты ӕппӕтуӕрӕсеон акци «Автопоезд-ы». Республикӕйы арӕзт цӕуы сӕргълӕууӕджы администрациимӕ иумӕ. Акцийы архайынц бӕстӕйы ӕппӕт регионтӕ. Цӕгат Ирыстоны номӕй сӕрмагонд ӕфсӕддон операцийы архайджытӕн арвыстой дыууӕ хӕдтулгӕйы. Уыдонӕй иу балӕвар кодтой хицӕн адӕймӕгтӕ, иннӕтӕ балхӕдтой ӕмбырдгонд цы ӕхцайы фӕрӕзтӕ ӕрцыдысты, уыдонӕй. Хӕдтулгӕтӕ бахӕццӕ кӕндзысты Ростовмӕ. Уырдыгӕй сӕ арвитдзысты сӕрмагонд ӕфсӕддон операцийы бынатмӕ. Адӕмон фронт ӕмбырд кодта машинӕтӕ, цӕмӕй сӕ арвитой спецопераци кӕм цӕуы, уыцы бынӕттӕм ӕмӕ сӕ радтой нӕхи салдӕттӕм. РЖД-йы кусджытимӕ машинӕтӕ сӕвӕрдзыстӕм платформӕйыл ӕмӕ сӕ арвитдзыстӕм Ростовмӕ ӕмӕ уырдыгӕй та сӕ баласдзысты подразделенитӕм, кӕцытӕ ӕййафынц хъуаг машинӕтӕй. Ӕмӕ сын цӕмӕй ӕнцондӕр тох кӕнӕн уа, уый тыххӕй. Присоединились к этой акции магазин City Mall, который я представляю, решили внести свое участие в этой акции. Для того, чтобы нашим ребятам, которые там проводят специальную военную операцию, чтобы им было немножко хотя бы полегче. Желаем им успехов, здоровья. Самое главное, чтобы берегли себя. Не забывать, что о них думают. Ӕцӕг ӕфсӕддон цавӕр хъуамӕ уа ӕмӕ тохы хӕслӕвӕрдтӕ куыд ӕххӕстгонд цӕуынц? Студентты фӕрстытӕн дзуаппытӕ радта сӕрмагонд ӕфсӕддон операцийы архайӕг Дзгойты Алыксандр. Фембӕлд ацыд полиграфимӕ дизайны колледжы. Ӕфсӕддон радзырдта патриотизм ӕмӕ йӕ фӕзминаг ӕрдхӕрдты тыххӕй. Фӕбӕрӕг кодта, не мзӕххонтӕ сӕхи уӕлдай хъӕбатырӕй кӕй ӕвдисынц, уый дӕр. Бирӕтӕ райгуырӕн бӕстӕ хъахъхъӕнынц сӕрмагонд ӕфсӕддон операцийы фыццаг бонӕй фӕстӕмӕ. Очень интересные вопросы задали, наверное, и личного характера, и то, что происходит на фронте. Мы обязаны им рассказывать и доводить до них, как в наше время наши старшие доводили до нас, что такое Родина и как ее надо любить и как ее защищать. Дзӕуджыхъӕуы ма сарӕзтой акци «Зонынад хъӕбатыртӕ». Мадзал расидт уӕрӕсейаг ӕхсӕнад «Знание». Проект бӕстӕйы 22 регионы йӕ тыхы бацыд абон. Нӕ республикӕйы хӕстгонд цӕуы Цӕгат Ирыстоны паддзахадон университетимӕ иумӕ. Ӕгас бӕстӕйы студенттӕ ӕмӕ скъоладзаутимӕ ныхас кӕнынц Уӕрӕсейы хъӕбатыртӕ, сӕрмагонд ӕфсӕддон операцийы архайджытӕ, ахуыргӕнджытӕ, бархионтӕ. Фембӕлдтӕ цӕуынц лекцитӕ, дӕсныйадӕвдисӕн ахуыртӕ ӕмӕ ӕргом ныхасы хуызы. Университеты студенттӕ базонгӕ сты хӕстон ӕфсымӕрады минӕвӕрттимӕ. Мы стали одним из небольших городов-участников страны, в которой проводится подобная встреча молодежи с участниками специальной военной операции и военнослужащими в запасе. Это ветераны боевых действий, которые получили реально боевой опыт, начиная с Афганистана и заканчивая современными событиями в СВО на территории Украины. Подобная акция проходит впервые в 22 регионах страны и планируется, что она будет проходить в ежегодном режиме. Ӕндӕр хабӕрттӕм скъолаты цалцӕгӕн дзуапп цы куыстуӕттӕ дӕттынц, уыдоны разамонджытимӕ фембӕлд регионы сӕргълӕууӕг Сергей Меняйло. Ныхас цыд куыстыты хӕрзхъӕддзинадыл ӕмӕ цы рӕстӕгмӕ хъуамӕ ӕрцӕуой конд, стӕй сӕвзӕргӕ фарстатӕ куыд райхалӕн ис, ууыл. Бӕстӕйы президенты бардзырдмӕ гӕсгӕ республикӕйы дыккаг аз цӕуы социалон ахадындзинад кӕмӕн ис, ахӕм егъау мадзал иумӕйаг ахуырадон скъолаты къӕпхӕнгай цалцӕг. Нысангонд хӕстӕ хъӕуы сӕххӕст кӕнын бӕрзонд ӕмвӕзадыл. Уый тыххӕй Сергей Меняйло загъта ӕмбырды архайджытӕн. Бӕстыхӕйттӕн сӕ фылдӕр дӕсгай азты дӕргъы ноггонд нӕ уыдысты. Сӕргълӕууӕг дзуапдӕттӕг кусджытӕн бафӕдзӕхста, цӕмӕй хыгъдон гӕххӕттытӕ раст конд уой ӕмӕ цалцӕг нысангонд фӕткӕй ма иппӕрд кӕна. Дзуапдӕттӕг ведомствотӕ ӕмӕ районты сӕргълӕуджыты хъӕуы куыстытӕм цӕст дарын, сӕвзӕргӕ фарстатыл кусын ӕвӕстиатӕй. Цӕгат Ирыстоны дарддӕр цӕуы Кавказы фыццаг инвестицион равдыстмӕ цӕттӕгӕнӕн куыст. Хицауады сӕрмагонд ӕмбырд ацыд премьер Дзанайты Барисы разамындӕй. Экономикон райрӕзты министр Кучиты Зауыр куыд радзырдта, афтӕмӕй Цӕгат Ирыстон стенд аразгӕйӕ спайда кӕндзӕн интерактивон гӕнӕнтӕй. Сӕ фӕрцы мадзалы уазджытӕ фендзысты бынӕттон товаруадзджыты продукци. Сӕйрагдӕр у ӕнтыстджын проекттӕ равдисын. Баст сты агропромышленнон ӕмӕ транспортон-логистикон къабӕзтимӕ, ног туристон бынӕттӕ ӕмӕ ма балеркӕсаг дарыны хӕдзарад саразынимӕ, стӕй туристон-рекреацион комплекс Мамысонимӕ. Дзанайты Барис дзуапдӕттӕг кусджытӕн бабар кодта сыхаг регионтимӕ ӕмӕ бизнес-ӕхсӕнадимӕ ӕмгуыст кӕнын. Мадзалы фӕзуатыл дыууӕ боны дӕргъы цӕудзысты сесситӕ ӕмӕ ӕмбырдтӕ. Республика Северная Осетия Алания должна представлена быть в первую очередь с инвестиционными проектами, проектами по всем направлениям. У нас много есть что показать. Все проекты в развитии туризма, значит, инструменты инвестиционного развития, транспортно-логистические вопросы необходимо озвучить, промышленность. Есть уникальная возможность представить нашу республику. Уӕ зӕрдыл ӕрлӕууын кӕндзыстӕм, Кавказы инвестицион равдыст ацӕудзӕн ӕртыккӕгӕм ӕмӕ цыппӕрӕм майы минералон дӕтты горӕты. Расидтысты йӕ Цӕгат Кавказы федералон зылды регионты райрӕзты тыххӕй. Дзанайты Барис бабӕрӕг кодта туристон архайды фонд. Ӕркаст хайады куыстмӕ ӕмӕ регионы уазджытӕн цы бацӕттӕ кодтой, уымӕ. Къабазы райрӕзты гӕнӕнтӕ Цӕгат Ирыстоны егъау сты. Хицауады сӕрдар куыд фӕнысан кодта, афтӕмӕй туристӕн хорз фадӕттӕ саразын сӕйраг у. Уый тыххӕй та инфраструктурӕ хъӕугӕ ӕмвӕзадыл хъуамӕ уа. Уӕдӕ информацион фӕзцыд дӕр ахсджиаг у. Базарадон центр Метро-йы Арвыкомы фӕндаджы онг уадздзаг скӕндзысты цыппар тӕлмон. Цӕттӕгӕнӕн куыстытӕ ныридӕгӕн райдыдтой. Бындурон цалцӕг фӕуынвӕнд кӕнынц фидӕн аз. Уадздзаджы дӕргъ ӕртӕ километрмӕ хӕстӕг. Фӕндаг фӕуӕрӕхдӕр кӕндзысты. Цӕудзӕн дзы фылдӕр хӕдтулгӕтӕ. Пайда уыдзӕн ӕдасдзинадӕн. Арӕзтады рӕстӕг хӕдтулгӕтӕн байгом кӕндзысты дыууӕ тӕлмы. Куыстыты аххосӕй хъыгдард ӕрцӕудзысты ӕхсӕнадон хӕрӕндоны машинӕты лӕууӕн бынӕттӕ ӕмӕ бӕлӕстӕ, фӕлӕ сӕ уый фӕстӕ сног кӕндзысты. С левой стороны у нас высота откоса от 10 до 15 метров. И расширять в левую сторону не представляется возможным. Поэтому принято было решение в рамках изыскательских работ увеличить только лишь правую сторону дороги. Уширяться мы будем в метров 6 максимум в сторону склона нашего. Мы планируем в этом году выполнить работы по уширению земляного полотна. С использованием новых геосинтетических материалов для защиты грунта от воды. Далее будут выполнены работы по устройству покрытия трехслойного, где верхний слой асфальтобетона будет из прочного щебеночно-мастичного асфальтобетона. Также в этом году мы планируем начать работы по устройству буросекущих свай, переустройству опор освещения. Эти работы будут выполнены до конца этого года. В следующем году мы планируем закончить весь оставшийся объем работ. Мыддарыны хӕдзарадты рӕзтмӕ аиварсгӕнинаг фарстатыл дзырдтой ӕхсӕнадон палатӕйы. Се хсӕн мыдыбындзытӕ цӕмӕ мӕлынц, хӕринагӕй ӕххӕстдзинад ӕмӕ зианхӕссӕг хъацӕнтӕй пайдакӕнынад. Ӕмбырды фӕндон рахастой, мыдыкуыст чи кӕны, уыдонӕн кооператив саразын. Уый сахаддзӕн къабазы рӕзтыл. На федеральном уровне уже принят федеральный закон в 2020 году о развитии пчеловодства, о поддержке пчеловодства, определены механизмы этой поддержки. И сегодня мы говорили о том, как у нас в республике реализовать эти механизмы, защитить пчеловодство, поддержать и помогать ему. На сегодняшний день по грантовой поддержке у нас созданы уже 23 предприятия и одно перерабатывающее предприятие типа кооператива. Более 11 тысяч, это с личными подсобными хозяйствами, такое количество пчелосемей в республике имеется. Это рост где-то до 160%. Объем производства тоже около 200 тонн. Ну, это за последние 3 года. Ӕмбырды архайдтой хъӕууон хӕдзарады министрады минӕвӕрттӕ, экономикон рӕзты министрады уӕнгтӕ, ветеринарийы управленийы кусджытӕ, хӕххон аграрон университет, фӕлхасгӕнджыты цӕдис ӕмӕ мыды куыстгӕнджытӕ. Комитет Общественной палаты по экологии инициировал, и мы проводим интересную, на мой взгляд, дискуссию. У нас присутствует и большое количество пчеловодов, общественные объединения и пчеловоды, которые реально на протяжении многих лет занимаются этой проблематикой. Более того, мы пригласили еще и известных пчеловодов из Кабардино-Балкарии для того, чтобы такой был межрегиональный обмен мнениями. Мӕ зӕрдӕ лӕвар кӕнын сывӕллӕттӕн. Цӕгат Ирыстоны сбӕлвырд кӕндзысты уӕлӕмхасӕн ахуырады хуыздӕр ахуыргӕнджыты. Конкурс байгом кӕныны кадджын мадзалы архайдта ахуырады ӕмӕ наукӕйы министр Албегты Элла. Сӕйраг нысан дӕсныйады кад фӕуӕлдӕр кӕнын, курдиатджын педагогты сбӕрӕг кӕнын ӕмӕ сӕм фӕкӕсын. Архайджытӕ ерыс кӕнынц авд номинацийы: аивадон, ӕрдззонӕн, техникон, туристон бӕстӕзонӕн, физкультурон-спортивон, социалон-педагогон ӕмӕ профессионалон дебюты. Дыууӕ боны дӕргъы ахуыргӕнджыты хъӕуы бахъахъхъӕнын уӕлӕмхасӕн ахуырады программӕ, саразын дӕсныйады ӕвдисӕн ахуыртӕ, авторон эссе, стӕй хи тыххӕй бӕлвырд радзурын. Уӕлахиздзаутӕ республикӕйы номӕй архайдзысты ӕппӕтуӕрӕсеон ӕркасты. Конкурс – это всегда открытие чего-либо, новых возможностей, знакомство с новыми людьми, перспектива развития, показать свой педагогический профессионализм, показать, как я могу провести урок, как я могу общаться с детьми, заинтересовать их. Ӕвзарын базонӕм, фӕсивӕдон проекты ӕртыккаг ӕппӕтуӕрӕсеон ӕркасты уӕлахиздзауты хсӕн ис республикӕйы фӕсивӕды ӕвзарӕн къамисы сӕрдар Гуыриаты Диана. Йӕ конкурсон куыст хуыйны «Электоральная команда Алании. Второй сезон». Проект банымадтой хуыздӕрыл номинаци «Электронный электорат». Ӕркаст ӕвзарын базонӕм бацӕттӕ кодтой сӕрибар ӕвзӕрстыты уӕрӕсейаг фонд бӕстӕйы центрон ӕвзарӕн къамисы ӕххуысӕй. Йӕ архайджытӕ систы фӕсивӕдон ӕвзарӕн къамисты уӕнгтӕ ӕмӕ ӕхсӕнадон куыстуӕтты бархионтӕ. Финалмӕ рахызтысты 56 адӕймаджы ӕмӕ бӕстӕйы 33 субъекты. Все проекты были очень достойны, и они, я уверена, будут реализованы в ближайшее время. Все направлены на повышение электоральной активности молодежи, укрепление гражданственности молодых избирателей Российской Федерации. Я уверена, что каждый участник, каждый финалист данного конкурса успешно реализует все свои идеи. По специальности я врач-невролог, но меня интересует избирательное право и процесс. Я считаю, что любой гражданин должен интересоваться всеми процессами, которые происходят в его стране, для того, чтобы быть активным участником и помогать своей стране процветать. Зӕххы химӕлвӕсты закъоныл фӕтых уӕвын. Дзӕуджыхъӕуы тӕхӕг аппаратты хуызӕгтӕ аразыны спортмӕ сывӕллӕттӕ арӕхдӕр райдыдтой цымыдис кӕнын. Фидӕны инженертӕ хӕдтӕхӕг саразынц сӕхӕдӕг. Ӕмӕ кӕд ахуыртӕ ӕнцон не сты, уӕддӕр ныридӕгӕн сӕ къухы бирӕ бафтыд. Дзӕдзойты Фатимӕ радзурдзӕн бӕлвырддӕр. Ацы гыццыл кабинеты ӕрыгон инженертӕ ахуыр кӕнынц зӕххы химӕлвӕсты закъоныл фӕтых уӕвыныл. Хӕдтӕхӕг ӕрӕмбырд кӕнын ӕмӕ йӕ уӕлдӕфмӕ сисын алкӕй бон не суыдзӕн. Тӕхӕг аппаратты хуызӕгтӕ аразыны хъуыддаджы хъӕуы дисциплинӕ, стӕй фӕразон уӕвын. Хъуамӕ йӕ ӕмбарай, дӕ хӕдтӕхӕг уӕлдӕфы йӕхи куыд равдисдзӕн, уый. Плиты Тимур ам ахуыр кӕны ныр фондз азы. Как в первый класс пришел, вот до сих пор тут. Мне нравится собирать модели, потом на них участвовать и смотреть, как они летают. Ӕрӕджы Плиты Тимур ӕмӕ Константин архайдтой Уӕрӕсейы фыццаг бынат бацахсыныл ерысты тӕхӕг аппаратты хуызӕгтӕ аразынӕй Нарткалайы. Ӕфсымӕртӕ райстой фыццаг ӕмӕ ӕртыккаг бынат F1P къласы, хонынц ма йӕ сӕрибарӕй тӕхӕг дӕр. Модель раст ӕрӕмбырд кӕнын, ӕппӕт лыстӕгдзинӕдтӕ хынцгӕйӕ, дарддӕр мотор фӕткыл саразын, ӕрмӕст уӕд ис хӕдтӕхӕг арвмӕ суадзӕн. Ацы домӕнтӕ ерысты ӕнӕмӕнг сты, уый тыххӕй сӕм хи цӕттӕ кӕнын райдайынц афӕдз раздӕр. Мы начинаем делать какие-то выводы, где-то что-то получилось, какие-то ремонтные работы делаем, чтобы на следующий год у нас те модели, которые хорошо летают, у нас были подготовлены. Также начинается строительство новых моделей. Ног модель саразынӕн хъӕуы ӕппынкъаддӕр фондз мӕйы. Домӕнтӕм гӕсгӕ хӕдтӕхӕг арвмӕ сисынӕн хӕрзвадат уавӕртӕ ссарыны тыххӕй алы архайӕгӕн дӕр лӕвӕрд цӕуы фӕндзай минуты. Температурӕ ӕмӕ дымгӕмӕ цӕстдарӕн гӕрзтӕй пайдагӕнгӕйӕ хӕдтӕхӕг уӕлдӕфы хъуамӕ ӕртӕ минутӕй къаддӕр ма фӕдарай. Самое важное в авиамоделировании – это желание, прежде всего, ребенка, чтобы он горел этим авиамоделизмом и усердие, потому что, чтобы создать самолет, необходимо очень приложить много усилий, начиная от простого к сложному, и в дальнейшем у тебя получается готовый самолет, на котором ты можешь выступать. То есть вот самое главное – это быть усидчивым и не бояться делать ошибок. Ерысты кӕронбӕттӕны къӕпхӕн ацӕуы сӕумӕрайсом, уӕд дымгӕ къаддӕр вӕййы ӕмӕ хӕдтӕхӕг сисынӕн фылдӕр фӕлтӕрддзинад хъӕуы. Архайджытӕн хӕслӕвӕрд сӕххӕст кӕнын сӕ къухы бафтыд. Иуӕй-иутӕ фидӕны фӕнд кӕнынц инженертӕ суӕвын. В мыслях у меня хочу стать инженером. Хочу построить самый быстрый самолет в мире. Фыццаг бынаты ӕнӕмӕнг хӕдтӕхджытӕ. Ацы девизы руаджы фидӕны конструктортӕ ӕрмадзы арвитынц сӕ боны фылдӕр хай. Тӕхӕг аппаратты хуызӕгтӕ аразын сын ӕрмӕст уӕгъд рӕстӕг ӕрвитыны фӕрӕз нӕу, ӕмӕ уый ӕвӕллайгӕйӕ ӕвдисынц хъуыддагӕй. Дзадзойты Фатимӕ, Кцойты Тамила, Гаппуаты Хетӕг, Ирыстон хабӕрттӕ. Бӕлвырддӕр хабӕрттӕ нӕ сӕрмагонд сайты ӕмӕ социалон хызӕгтӕ нӕ низутымӕ нӕ ног фембӕлдмӕ.